Oh, hello, welcome back to another video. Tuni in film nom tah khat, The Hidden Face kiti hi explain in bol kit tau hite. A film hung kipat pat hin gollhang khat Adrian kiti pa hi ahung kimun ahi. Ama hi lhaset tah in tol a chun atouvin, adongmanu in video message asem a adalhah chu ave. Adongmanu Belen hin lungvang kalungset lheh jenge, hijongle lungset dang nanei jeh in eini kikhen taite, kanung jong hin jui thei in, tunia pat in imu kimuto da tate tin adalha tai hilai mun chu. Adrian in jong hitia adongmanu in video asem chu amu mu chun ama jong alung ana lheh jengin adongmanu chu angai lheh jenge. Hijeh chun ama jong lunghel bana dingin apotdoh in ju don in agache. Akham val phat chun pam langa chun mite chun ahung kina in tho tin athoh in achanga chun aum den e. Chuin hiche bar a natong Fabiana kiti nu chun Adrian chu amu phat chun ahung jen le in chule taxi koupi ding tin le ada kon be. Hiche phat chun Fabiana chun Adrian chu a in langa chun ahin pui e. Adrian chu akham val jeh chun kho le khang jong ahepon Fabiana nung nung chu ajuiyin a in a chun ageh lhon tai. Ajing jingkah a Adrian jong ahung thodoh le a in ahilou phat chun alung adong lheh jenge. Chuin Fabiana in jong cha ho chu adonsah in chule jan lha um chun ho chu adongin ahile Adrian chun adonbut nom pon, thipbeh chan adon chai chai chun ahung potdoh pai pai e. Chuin orchestra class a chun agache in a student ho chu ahil in ahinla adongmanu in adalhah jeh chun imacha alung in jong aum thei pon, a disturb lheh jenge. Anilhah mama in hiche bar a chun agache kit in Fabiana chu akimupi in jingkah imacha seilouva adalhah jeh chun ngaidam akithum e. Hiti chun amani jong ahung kihou thei lheh jeng lhon in Adrian chun Fabiana chu ama natohna theatre hoa chun apui lele in avapi lele in ahi. Amani jong akilungset doh lhon phat chun Adrian chun Fabiana chu a in a chun ahin kipui in hiti chun jan a chun ageh khom lhon tai. Ajing jingkah in Fabiana jong akithouvin ha ho akinot in ahile hiche singa kon chun husa ahin jan ahi. Ama jong alung adong lheh jengin hiche phat chun in ho chu ave lele in avah lele in ahile anoi lang mun khat a chun agavah lut e. Hiche phat chun table chunga lekha a painting kibol ho, drawing kibol ho chu amun midang a ahi ding chu aginchan ahi. Hiche pettah chun Adrian jong chu ahung phei in Fabiana chu hilai kon chun ahung puidoh e. Breakfast anei lhon pettah chun Fabiana chun ipi dinga city sunga chenglouva nachang cheh a hilai hi naum ham tin adong e. Adrian chun midang toh um sanga hitia hi ichang cheh a mun khat a thipchan a i um joh le nom kasa joh e tin asei. Hiche pettah chun detective mi ni ahungin Belen chungchang chu ahung dong lhon e. Belen hi achena jong kihelou, asuhna jong kihelou, missing a aum phat na chu Adrian koma hi investigate ahung bol u ahi. Hiti chun detective teni chun thudoh jong anei in, insung ho jong chu akhol lele uvin chule pamlang ho jong chu agave lele lhon in Adrian chu agingmo lheh jeng uve. Adrian chun Fabiana koma, kadongmanu ka ex nu chun eidalhah ahitai, midang toh kijam ahitabouve tin asei. Chule Belen te a inko sopite toh jong kakihoudoh tapouve tin jong asei in adalha pai pai. Hiti chun jan in Fabiana jong akisil in ahile, akisilna tui chu ahung chat kit in ama jong akicha lheh jengin apengin Adrian kom lang chu ajon e. Hiche pettah chun keh jong chu ahung khi kit in lai athi pai pai e. Fabiana chun Adrian koma chun asei in ahile, Adrian chun keh khi jeh a chu tui jong chu chat e, imacha tiponte kicha hih in tin asei kit e. Hiche jou chun a room langa chun alut lhon in amani jong a imu pai pai lhon tan ahi. Ajing nilhah in bar a chun Fabiana natoh pettah chun Bernardo kitipa detective pa jong chu ahung e. Hichepa chun Belen apotdoh doh le nakingai pai jeng lhon e, datmo aum lheh jenge tin asei in ahi. Fabiana in jong hiche chu Adrian thipmo ahipoi e, Belen thipmo ahi, aman thipchan a adalhah jeh a kingai lhon e tin asei. Fabiana toh Bernardo jong hi masanga chu ana kingai kha lhon ahi. Adrian jong concert lentah khat a chun ajaovin, Adrian chun adongmanu Fabiana chu hiche orchestra manager pa Tito kitipa koma chun introduce abol e. Tito chun Adrian koma chun kahinkhouvin nahaimil tapouvinge atin ahi. Ajeh chu Adrian hin hilai mun chu dalha ding ana got ahitai. Jan khat hi Fabiana jong akisil in ahile, tui chu asa behseh in avun chu akaman in ahi. Ama jong aina chun akiven ahile, anoi lang singa kon chun husa ahin ja kit in ama jong atija behseh in ahung jamdoh tho kit in. Hiche pettah chun auicha jong chu ahung lut kit in ama jong akicha lheh jenge. Hijeh chun auicha chun asuhking dan in aum e. Hitia akichop lele, alhai lele na lama chun, tol a chun chabi khat chu ahin mun, ama jong akiladoh in, akhi akitoh in, khi bong in aki-o in, aina chun akive. Hiche pettah chun hui le go ahung kitho kit in, light chu ahung thi pai pai kit in, ama jong atija lheh jengin, hiche insunga hi vang hi midang khat jong um a, chule eikilhem mong mong hinte, thilha um mong mong e ti chu agingcha mong mong e. Hitia agavet lele na lam chun auicha chu ahung lhaidoh kit in, ama jong akicha behseh in, akisep lhu in, keyboard na chun alu akitah in, khohelou in alum den e. Ahung khahdoh le chair a chun ana touvin, Adrian chun lou ho ahin choipeh in, Fabiana chu nehsah ding atin ahi. Fabiana chun hilai in muna hi kachanga kaum ngam tapoi e, thil khat aum mong mong e atin ahi. Chuphat chun Adrian chu apuiyin sing ho chu angaisah in hilai konin husa kacha ji atin ahi. Adrian chun atahsan mong mong pon chule huiyin hiche pipe ho hi ahin sem kha tengle chun husa najah ji hibouvinte tin aseipeh kit e. Fabiana vang chun ipi ham khat vang hi aum mong mong e ti chu ahen alung atheh lheh jenge. Nikhat chu Adrian hi detective hon ahin kou uvin, thilong khat kamu uvin hiche chu Belen ahi ahilou hung ve tadin tin ahin kou uve. Ama jong morgue a chun agache in agaven ahile Belen chu ahipon ahi. Doctor pi chun iti mei in kah a Belen ahi hilou chu namo ahet jeng ham, keihon ban kihedoh jou lou uva atin ahi. Ahinlah Adrian chun hiche Belen ahipoi ati chah khe jenge. Adrian jong lunggim tah chun ahung kile tan ahile in ahung lhun lhun chun inchung langa kona Fabiana toh mi kihou chu agaljah peh in ahi. Ama jong gangchel in Fabiana kom chu agachen ahile Fabiana jong chu achom mang bih cheh in ahi. Adrian in jong koi toh kihou nahi ham, na-o kajai tin asei in ahile Fabiana chun ajou jou asei in, lekha kasim ahibouve, kalekha sim chu najah ahinte tin alepsah khe. Chuin amani jong akikoi to lhon in Fabiana chun aina umna lang chu ave in engse tah in aum in ahi. Hitichun aina chu ahung kijum in ahile aina sung langa chun Belen kiti nu chu thilha tobang in ana um in lunghang tah in Adrian toh Fabiana kikolto chu ave. Chuin phat chesa ho chu ahung kivetsah paipai in Belen toh Adrian chu cycle khat a chun ana kitol khom un ahi. Nilhah neh ding akisem pet tah lhon chun Adrian chun Belen koma ka dream job kakimu taiye, Bogota a hi kagache angaiye, hichun nang jong hung in che khom taite tin adongmanu chu atemin ahi. Belen jong anom jel jengin hitichun ani ni lhon in Bogota chu ajon lhon in apatna pen a dingin Adrian chu orchestra lamkai in ana pangin chule Belen toh alamkaipu jong chu aven apangin Belen jong chu akipah lheh jenge. Concert kichai chai chun Belen chun Adrian chu agahol in ahile violin kichem jinu Veronica toh chun ana kihou pet chu agasudoh e. Belen chun hiche nia kipat chun adongmapa chu Veronica toh chun agingmo pan tan, ahinkho anommo pan tai. Adrian toh Belen umna in jong chu town sung hilou, city sung hilou, mun chom beh khat, mun thip lah khat ana hi. Hiche a in neipi chu Emma kiti, ama hi mi hao tah chule German ho ahin Berlin langa kile kit dinga um ahi. Emma chun Adrian toh Belen hin auicha chu avetkol ding, amani chu ana um dinga hitia chu kihouto u ahi. Hitichun kipah tah in a in a chun aum khom lhon in nom asa lheh jeng lhon e. Nikhat hi Adrian office a chun Veronica toh hin Adrian chun ju ana don khom lhon in, hiche chu Belen toh alamkaipa chun agasudoh lhon e. Belen jong alung ana lheh jengin seiding ahe chom tapon ahi. Nikhat hi Adrian kisil kah chun Belen chun Adrian phone chu aven ahile Veronica toh akihouna message ho chu asimdoh in alung ana lheh kit jenge. Ajo jo nan Belen chun Adrian koma Veronica toh nakihouna hon jong kasimdoh tai atin ahi. Chun Adrian jong seiding ahetlou phat chun, henge kakiflirt pi e tin lungthim sel in asei in, chule hiche kal chu imacha um tapoi tin asei e. Belen chun ahithei le gangchel in Veronica khu natoh nauva konin nodoh jeng tan tin Adrian koma chun asei in ahi. Ahinlah Adrian chu anom kit pon, hitichun lungnommo tah in natong dinga chun apotdoh paipai e. Sunin Belen chu a in neipi German nupinu Emma toh chun akihouvin, iham tin kei thileng Adrian khu ipi ti mong mong ding ham kavet nom e tin asei e. Chuin hiche tehsepi chun Adrian in alungset alungset lou hetna dinga chun hungin atin secret room khat a chun apui e. Hiche room a chu min ajipa hung hol teng ahile, hilai chu ajipa chu ana kisel ji ahi. Hiche room chu neocha khe ahin, chule speaker jong aumin, room a kona thu kisei jouse jong kija soh kei, chutah le aina aumin hichea kona chu bedroom ho hinlang washroom ho jong kimu soh kei ahi. Hiche room a chu kisel ding, adongmapa umchan chu vet ding, alungset e lungset lou ham ti chu vetlhah ding tia chu angaito ahi. Hiche in neipi te chun ana kilhadoh lhonin Berlin lang ana jon tan ahi. Hitichun Belen jong adongmapa dingin video recording ama le ama akibolin, lungset lheh inting nangai lheh jongleng midang toh nakingai jeh in eini kikhen teitei ding ahitai. Tunia pat a hi kalim jong namu lou ding, kamel jong namu lou ding, hilai mun kadalhah ding ahitai, nomtah in hung kingai tauvin tin hitichun asei. Recording abol chaichai chun pamlang aga ven le adongmapa chu ahung chen in ahi. Chuphat chun ama jong adongmapa umchan ding vetnomna jal chun athil ho chu akigot tup chet in room sunga chun ajam lut in kot chu akikam khum tai. Chuin aman jong asunga kon chun pamlang chu hoitah in ave in ahile adongmapa chu ahung tan, adongmapan jong video amu mu chun adongmapa chu alhase lheh jenge. Belen in jong adongmapa in alungset mong mong ahi het phat chun akipah lheh jenge. Chuin aman jong potdoh ding adongmapa chu surprise bol ding atin ahile achabi chu ahin kiholmo in a bag chu iti mai vangin achabi chu ajao tapon, achabi chu ahin kipohlut nai ahitai. Chabi umlou phat chun apotdoh thei tapon, aman jong aina chu iti abeh a adongmapa akou vang chun khatpa chun imacha ajapha pon, he jong ahepha pon ahi. Ipi ti apen a akah a aina achup chup vang chun khatpa chun ahetpi tapon, panna bei ahung hitan ahi. Ama umna room chu soundproof ahi jeh chun Adrian chun imacha aja pha pon ahi. Chule a room sunga chun phone signal jong aum kit pon, adongmapa a call vang chun signal aumlou jeh chun ahithei chom pon. Chule akot chabi jong chu chabi dang hoa chun ahe lele in ahinlah akan chom pon ahi. Chuin chair akilah in aina chu jep ta jep vang chun ajep keh but mong mong pon, iti apenna akitom vang chun apam langa Adrian chun imacha ahepha poi. Adrian chun bell in video ho chu ala in police ho chu agavetsah in hoilanga che hi chu koiman ahe chom pouve. Bell in jong hiche room sunga chun akimai lele in thil chu ahol lele in ahile, hiche room sunga chun hiche a in neipa uniform ho chu ahin mudoh e. Hiche a in neipa hi World War II laiya galhang khat chule officer lentah, sepai officer lentah khat chu ana hi. Chuin manchah neo neo ho chu amu in vang chu avut lele ji e. Chule neh ding tamtah kikoi ase ho chu amu in aga nen ahile, alui ngen cheng ahi jeh chun neh thei khatcha aumpoi. Chuin tap a tui ho chu aga lhan ahile, anen deh duh jengin, asan deh duh jengin, man thei ding, don thei ding khatcha aumpon ahi. Alangkhat a chun Adrian chun bell in video chu achaina dingin hoiten ave in, nang jong nomtah in che tan tin hitichun availhah e. Adrian jong washroom lang chun agache in, sink a chun tui alha in akoi e. Bell in chun amu phat chun pipe ho chu apeh lele in ahile, hiche sink sunga tui kikoi ho chu achaloh chu bell in chun amu phat chun apeh lele jengin, Adrian chun hung mu tei hen tin ajat jat abol lele e. Ahinlah Adrian chun vangsetpi in tui chaloh ho chu amu pon adalha paipai e. Bell in chun ajo chan in thih khat na chun bang chu akhut khut jengin, chule hilai mun a dynamo jong chu ahung se kit in, hiche room sunga chun thim le lut in aum kit tai. Jan in mi husa ahin ja in, aga ven ahile, Adrian chun Fabiana chu ahin kipui in ahi. Bell in jong alungnatna kah chun adongmapa in hitia mi chu ahin kipui jeng chu alungthim akeh jengin achuti kah jeng e. Chule lupna ahin khumon dan hon ho jong chu amu in, chule avet nom lou vang chun ahusa jong chu aja in, akol le kisem in imu thei louvin ama jong aum den e. Ajing jingkah in Bell in jong sink a chun peng kit in apeng in ahile, khat lang pang sink a chun Fabiana chun ahusa chu aja ji e. Bell in chun bang akhut khutna chun thih pipe khat jong chu ahin kikhut doh e. Hiche room sunga a-o dan Fabiana in ahet dan dinga chun ajat jat abol in, chule hiche tuisa jong chu aman alhapeh in ahi. Hiche chu Fabiana ana kisil pehna tuisa in akah a chu ana hi kit tai. Chule Fabiana in chabi ahin mumu chun Bell in jong aina chu abeng in apeng peng jengin ahinlah khat nu chun hetpi jong neipoi. Hiche glass a kona Bell in khat ho amu pai jel vanga chu khat ho dinga chu kivetna aina ho ahi. Adrian chu mithi ve dinga ahin koudoh jou jou chun Fabiana jong aina chun akive in anui in, Bell in chu athi hitan ti tin angaito in akipah lheh jeng e. Hiche jou chun Fabiana chun sink sunga chun tui ho chu ahol kit in chat nei chat ham ti chu vetnan abol e. Chuphat chun Bell in jong asung langa chun thil khat a chun pipe long ho chu avei lele in ahile, sink a tui chu ahung chat kit tan ahi. Fabiana in jong mi aum mong mong e ti ahet phat chun koi nahim kiphong in ti chun akihoulimpi in ahile, asung langa chun Bell in chun thil khat a chun pipe long ho chu avei non non jeng ji e. Hiche chun sink sunga tui ho chu achat chat jeng ji e. Chomkhat jouvin aman jong asunga um hi Bell in hi mong mong tante ti chu ahin geldoh tai. Chuphat chun Fabiana in jong a room kihonna ding kot ho chu ahol lele in ahile mun khat chu ahin mu tan ahi. Chuin aman jong chabi chu aheng lut kit in hon ding atin ahile, ahung khongai kit in chabi chu aladoh kit in ahong tapon ahi. Ajeh chu ahondoh ngei ngei ahile Adrian hi ama hi chang lou ding ahitai. Hijeh a chu Bell in hi asunga chu umdensah paipai ding atin ahi. Chuin Fabiana chun aina chu ave in Bell in koma chun sorry atin ahi. Hiche pettah chun Adrian chu ahung lut in koi toh nakihou ham ti ho chu ahung sei e. Asung langa chun Bell in chu akap kap jeng in aina chu achum chum jeng in ahinlah koiman ahetpi hon poi. Nikhat hi Detective Ronaldo kitipa chun Adrian hi akimupi in, iham tia Fabiana chunga hi thil khat ahung soh ahile nang kahing hoilou ding ahi tin asei e. Jan khat hi Fabiana jong geitah in ahung in, ahung hung chun washroom mirror a chun ading in, Bell in chu akihoupi in ahile khat nu chun imacha ahin donbut tapon, tui chu achat tapoi. Chuin aman jong Bell in hin athi hitante tin ana lhadoh lou chu akioimo lheh jeng e. Fabiana chun Bell in amu theina room ho chu adeilou phat chun room a thil jouse chu ana lhodoh in mun chom khat na chun ana chon e. Adrian jong Fabiana in imacha seilou a hitia room ana moh khel jeng chu alunghang lheh jeng e. Ajing jingkah in Detective Ronaldo kitipa chu ahung in Fabiana chu thil khat ahung pe in ahi. Fabiana in jong ipi lom lom ham tin aga ven ahile adongmapa Adrian toh Veronica lim ana hi. Hitia aguh a adongmapa Adrian toh Veronica akingai chu Fabiana in ahetdoh phat chun nom asa tapon. Hiche jeh chun Belen umna room chu kot chu hon ding ati tan ahi. Hitichun chabi chu ala in kot chu ahon a Belen chu lhadoh ding atin ahi. Alangkhat na chun Adrian chu concert na chun ajaovin kho ahepha poi. Fabiana in jong kot ahon jou jou chun room sunga chun agalut in ahile, Belen chu ana lum in athi tobang in ana um e. Ama jong aganai phei in ahile, Fabiana chun amit ahin hah in, akhut chu ahin tuh in, bottle a chun alu tah chu ahin cheppeh e. Chuin Belen chun Fabiana alhuh phat chun achabi chu ahin la in, gangchel in hilai room a kon chun ahung potdoh in, Fabiana chu kot akha khum paipai tai. Belen chun hiche room chabi jong chu lupna chunga chun adalha in, chutah le aina a chun amani lim jong chu atah in ahi. Hiche a kona chu Adrian in akikholdoh a, kot chu akihon dinga adalhah soh kei ahi. Alangkhat na chun Belen chu twikhanglen pam langa chun achangseh in nomtah in atouvin ahi. Chule hiche room kisel sunga kon chun Fabiana chun aina chu abeng in achuti pen jeng in a film jong chu ahung kichai paipai tan ahi. Wo, hello, abonchan nahin ngai jeh in kipa thu kahin sei e. Chule koi tobang YouTube account neiya shout out eikibolsah nom aum jongle, description a hin ka phone number jong aum in, hiche a hi nahin sei uva, a link chu nahin thot uva ahile, nahin thot chana kabolpeh jing diu nahi. Ajeh chu keiya kona jong kakithopina thei pen khat ahi jeh a chu nangho jong kiphalam lou hela nahin text uva nahin sei diuvin kahin tem kit uve. Hichan chu hintin aban video a kimu kit kah diuvin nabonchauvin nadamsel cheh tauvin.